Ĩtina wa mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa mauta wa mwaki wa LATO, Mohamed Liban, kũtia wĩa vamwe na maovisaa angĩ, evo ovisa mũnene nzamanĩ ya EPRA, Daniel Kiptor, na director wa kambunĩnĩ wa KPC, yu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwakonia President William Ruto na ĩtambya yĩĩ. Gachagua aineenea kanisanĩ wa AIPCA kũya Gatundu ya ĩũlũ, ewetaa kana masukumĩĩwe President Ruto kwĩveta wĩanĩ nĩ kana Ruto avithe ũkũsĩ wa ĩkoani yoo na kwosa ilovia ila manakwatĩkanie nasyo ĩtina wa ũlũsani na ũthoosya wa mauta kwa nzĩa ya kĩmbithĩ. Kwĩthĩwa mũvango w'onthe Gachagua aiweta ta wĩ mokonĩ ma President Ruto, ateo akatũmĩa athũkũmi make kũtwaĩĩsya ũlũsani. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Kwĩana na Gachagua, easya we ndesĩ oka ũtetea atatũ matiie wĩa, kwĩthĩwa kĩla kĩendee ne masindano ma viasala, na ya matwaĩĩsye ũthoosya wa mauta na nzĩa sya ũtee kwĩsĩla kambuni ila Gachagua ũkwatanasya President William Ruto. Ni vita ya biashara kati ya Ruto na wafanyikazi wake. Ruto aliingia kitu inaitwa G2G. Hii biashara yote ya mafuta ndio anafanya kupitia kampuni inaitwa Gulf Energy na ingine inaitwa Stabex. Tangu tuingie serikali ametengeneza faida zaidi ya 1.5 trillion. Sasa hii watu yake, PS, CEO wa Kenya Pipeline, CEO wa EPRA, wakaona Ruto karibu anaenda nyumbani. Na amekula peke yake for the last 3 years, hakuna kitu amekula. Na hao ndio wenye kutengeneza mali. Sasa wakafanya mpango ya kando. Pia wakaitisha mafuta bila Ruto kujua. Na wakahusisha Lee Kinyanjui, wakahusisha Opiyo Wandayi. Wakatafuta meli, wakaunda maneno, hapo pia wakatengeneza karibu 500 million. Aendee anongela kana aya atatũ mavetiwe wĩanĩ ĩtina wa President kũmanya kana ndeũkwata LATO wa kĩla methĩĩtwe maivanga. Ile watu maproxy ya Ruto, mtu anaitwa Njogu, ni mtu ya huko kwetu Meru, na mwingine anaitwa Chebet, wakaenda kwa Ruto wakamwambia, "Hii wafanyikazi yako wamekuchenga, wameenda nyuma yako, wameleta mafuta yao bila ile yako, ile tunakufanyia inaitwa G2G, na wameunda kitu. Sasa wewe ni rais ya saa ngapi? Unanyang'anywa biashara na ile watu umeandika kazi." Ndiyo akaamua kuwashika. Sasa akasema hiyo watu wakamatwe. Hao kwenda kukamatwa wamesanywa, sasa CID ndio wameniambia usiku. Kwa kila boma wamepata pesa yote 500 million in cash. Ayongelanga kana maovisa aa kwĩvetanga wĩanĩ nĩ kĩndũ kĩsukumĩwe nĩ President William Ruto, kĩeleelonĩ kya kũvitha ũkũsĩ wa ũng'ei na ũlũsani ũla wĩtwaiwe ĩũlũ wa ũthoosya wa mauta. Sonko kusikia iko 500 million, amesema hapana. Amewaambia nyinyi mresign. Si ati waresign kupenda, wamelazimishwa. Wameambiwa ndio hii maneno ikwishe, mresign. Ile 500 million ilikuwa ya exhibit, amesema apelekewe. Sasa watu ya DCI jana wamenitafuta, wanasema tutetee. Sisi ni wajinga. Hii pesa tukipata kwa hii watu tungegawana, hatungesema kuna pesa tumepa. Sisi tulikuwa tunafanya kazi ya uchunguzi. Sasa William Ruto amechukua exhibit. So hiyo case imelala. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, mũtongoi wa kyama kya DCP aiweta kana nũndũ ena makũlyo kwona President ataũsukuma maũndũ ma mauta kũtheea, kwĩthĩwa ala mekwambata maũndũ ma ũkwati na ene nthĩ matonya ũvinyĩĩka mũno nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Na yeye rais hajali, anasema hii mafuta hata ikipanda anapata faida. So in the next 3, 4 weeks, mafuta itapanda na zaidi ya 40 shillings kuendelea mbele. So na ikipanda, fare itapanda, kila kitu itapanda. Sasa wewe William Ruto umetajirika. Sasa hii utajiri mingi ni ya nini? Si umeumiza sisi ya kutosha? Tafadhali tosheka na ile umepata. Hiyo inatosha wewe. We mtu ya Singapore, we mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.